Hoy quería publicar, bueno, hablar un poquito de la licuadora y ya de pasada el tema de pagos, porque un cliente justito nos estuvo preguntando sobre cómo sería al pagarlo a cuota con tarjeta de crédito y ya para 12 meses de pasada. Y bueno, el tema de dar la tarjeta de crédito es que en realidad nos termina costando mucho más que lo general. Por ejemplo, de la licuadora en realidad se saca 5.000 pesos, ¿no? Y para darlo a ofrecer así con tarjeta de crédito al momento, lo que costaría sería 55.630 pesos, lo que al cliente obviamente no le va a gustar, le va a pensar que le tomamos el pelo, pero en realidad si es que lo queremos no tener pérdidas tenemos que aumentarlo porque la pasarela de pago te lo cobra. Y ya si es para cuotas sin, sin interés directamente, esto es el precio que tenemos que darlo para no perder y solo ganar 5.000 pesos, imagínate.